Amada familia de la fe, bienvenidos a un nuevo culto. Los invito a orar para que comencemos. Padre, en el nombre de Jesús, te entregamos, Señor, este tiempo en tu presencia, Señor. Pedimos que su palabra venga, Padre, a levantar cada corazón, Padre, a cada hermano, a cada hermana de nuestra familia de la fe, a cada persona, Señor, que va a escuchar este mensaje, Padre, a través de Internet. Te damos la gloria, Padre, que su palabra venga, Padre, a levantarnos en este día, Padre. Usa, Padre, este instrumento, Padre, para traer palabra, Señor. Saca todo lo que te estorba, Señor, de hombre. Saca toda humanidad, Padre, de mí, para que solamente sea un instrumento, Señor, que traiga el mensaje, Padre, del cielo, el mensaje, Señor, del trono de Dios directo a cada creyente. Te damos toda la gloria a ti en el nombre de Jesús. Amén. Amados, he titulado el mensaje de hoy, domingo 22 de noviembre del 2020, preparándonos para la tormenta. ¿Y por qué le puse ese título? Porque estamos en un pequeño veranito. Y en este veranito es donde el Señor nos va a pedir, o donde el Señor desea que cada uno de nosotros podamos compartir con nuestra familia, con nuestros hermanos en la fe. No hay prohibición de salir. eh, entonces ya no estamos en cuarentena, en confinamiento, sino que con las medidas obviamente necesarias tenemos un tiempo distinto, hay sol, y maravilloso. Estamos en primavera aún, pero sí, el cristiano siempre tiene que estar adelantado y por eso he titulado hoy día Preparándonos para la tormenta. Entonces, estamos entrando a fin de año, pasamos las tormentas con la ayuda del Señor y estamos acá de pie. Sé que como iglesia están bien. Pasamos esa tormenta de la pandemia, la cuarentena, el confinamiento, la muerte, las tinieblas. Lo pasamos. Y antes de comenzar con la palabra de hoy, quiero ir a un mensaje que compartí en abril del 2020 cuando estábamos en cuarentena y decía así, mensaje de abril del 2020, decía así: ¿cómo nos vamos a defender de esto? ¿De qué? De la pandemia, de la cuarentena, del confinamiento. Y decía que claramente el maligno va a aprovechar esta situación de aislamiento y de encierro y no va a tener misericordia con nosotros. Decía en ese entonces que teníamos que cuidar nuestra fe, que teníamos que cuidar nuestra relación con Dios porque venía la hora de la prueba. El mundo está encerrado en sus casas, estoy hablando de abril de 2020, horas, días, semanas, y empieza el pánico, la angustia, el miedo. Quienes no tienen una relación con Dios lo van a pasar muy mal y cada día que pasa la desesperación va a ir tomando el control de sus vidas. Y quienes tenemos una relación personal con Dios a través de su Hijo Jesucristo, vamos a tomar las herramientas que nos entrega la palabra de Dios y vamos a atravesar este tiempo de tinieblas aferrados a Cristo. Compartía en abril que la élite provocó este virus y que Dios en su soberanía lo está permitiendo. Iglesia, llegamos a los tiempos del fin. Lo que tanto se predicó, vamos a entrar a una nueva etapa, decía en ese tiempo, a una nueva normalidad que nunca va a ser igual a la normalidad que teníamos
antes de enfrentar esta pandemia y lo sigo sosteniendo en noviembre del 2020. Es más, he titulado el sermón Preparándonos para una nueva tormenta. La idea es que estemos preparados. Decía en abril del 2020, vamos a vivir las páginas del apocalipsis, el mundo está encerrado en sus casas y la élite se está preparando para instaurar en el mundo el nuevo orden mundial. Se necesita un control estricto y se necesita coartar las libertades. Preguntaba cuáles son los objetivos humanos de la élite con el aislamiento y claramente se comprobó que era lo que se predicó en abril del 2020, lo que prediqué en abril del 2020, era un adoctrinamiento. ¿Para qué? Para que las personas se acostumbren a obedecer. El anticristo necesita un mundo que le obedezca. Cuando el anticristo asuma, necesita tener un mundo que ya fue adoctrinado a un control total. Por lo tanto, la pandemia y las cuarentenas son un ensayo del gobierno del anticristo. La otra pregunta que hacía en abril, ¿cuáles son los objetivos espirituales de la élite con el aislamiento? Es instaurar la ideología del miedo. Ante lo que estamos viviendo y lo que vamos a vivir, las personas se van a deprimir, las personas van a empezar a tener miedo y el miedo va a pasar a tomar el control tanto de las personas que no conocen a Cristo como también de personas que conocen a Cristo. ¿Y por qué se van a deprimir? Porque el ser humano es sociable, el ser humano nos gusta visitar a quienes amamos, visitar a nuestros familiares, visitar a nuestros amigos, y los cristianos nos gusta congregarnos con la familia de la fe para darnos un abrazo en Cristo, para decir y mirarnos a los ojos, ¿cómo estás, hermana? ¿Cómo estás, hermano en Cristo? Dar un abrazo y decir que Dios te bendiga. Entonces, la soledad, ¿por qué nos vamos a deprimir? Porque la soledad, al estar acostumbrados a ser seres humanos sociables y las autoridades prohibirnos salir de la casa, hay personas que tuvieron que pasar la pandemia meses solos o solas. Entonces, la soledad nos lleva a tomar malas decisiones, decía en abril del 2020. Y decía en ese tiempo, cuando esté solo, cuando esté sola, pida ayuda. Lo peor que podemos hacer es aislarnos y dejar que el mal venga y nos destruya. ¿Qué sucedió? Apareció esta peste y todo cambió. Esta pandemia de la élite, todo cambió. Las personas empezaron a entrar en pánico, las personas empezaron a entrar en angustia y al estar solas, las cosas empezaron a empeorar. Entonces, tenemos que estar atentos. El mal tratará de alimentar la tristeza, alimentar la soledad, destruir tu mente y llevarte a una depresión. El enemigo buscará debilitarte, debilitar tu mente, tu cuerpo y tu espíritu. Y hoy día, eso lo dije en abril del 2020, en noviembre del 2020, puedo decir que lamentablemente fue así como lo prediqué en abril, y la prueba es cómo aumentó la violencia, cómo aumentó la ira, aún en hogares cristianos, cómo aumentaron los divorcios, aún en personas cristianas, y cómo aumentaron las adicciones, aún en personas cristianas. Recuerde que también hice un estudio donde estadísticamente una empresa seria nos daba el aumento en el consumo de droga, un aumento en el consumo de alcohol, un aumento en el consumo de pornografía, de todo tipo de pornografía, incluyendo la pornografía infantil, y un aumento en las adicciones a Internet. Entonces, lo que se dijo se cumplió. Entonces, los pastores
estamos llamados a ser atalayas, a cuando viene algo a gritar y a decir, atención, a tocar trompeta y decir, prepararse porque viene esto. Entonces, por eso hoy día, anticipadamente en noviembre del 2020, para que no ocurra que usted sea parte de la estadística, porque entre abril, cuando di este sermón, a noviembre de este año, hay personas que pasaron a ser parte de la estadística que el enemigo destruyó. Hay personas que ya no se están congregando ni virtualmente, hay personas que claramente han dejado la fe y han pasado a ser parte de las estadísticas. Entonces, por eso hoy día, preparándonos para una tormenta, aproveche este veranito, aproveche de compartir con quienes ama, tomando las precauciones obviamente que son necesarias que tomemos para prepararnos para enfrentar las próximas tormentas, porque por mucho que la pandemia esté dando una tregua, recuerde los sermones que se han dado este 2020, el sermón de en dónde estamos proféticamente. El que haya un veranito no significa que nos hayamos movido de donde estamos, seguimos ahí, en donde, en principios de dolores. Entonces, ¿qué debemos hacer? Primeramente, el cristiano siempre tiene que refugiarse en su creador, refugiarnos en Dios. Anótelo, Juan capítulo 16, versículo 33. Juan 16, versículo 33. Busque, o sea, sí, búsquelo si gusta. Dice así, está hablando Jesús. Estas cosas os he hablado para que en mí, dice Jesús, no en la religión que usted sigue, no en un hombre, no en una mujer. Estas cosas os he hablado, dice Jesús, para que en mí tengáis paz. Es decir, la paz viene de Cristo. La paz viene de Cristo. En el mundo tendréis aflicción, pero confiad, yo he vencido al mundo, dijo Jesús. Y llegamos a noviembre del 2020. Y ahora dejo ese sermón de abril y entro al mensaje de hoy día, noviembre del 2020, preparándonos para la tormenta. Quiero partir diciendo que en diciembre, es decir, en unos pocos días más, se va a informar definitivamente el resultado de quién fue el ganador de las elecciones de Estados Unidos. Dije en cultos anteriores que las elecciones de Estados Unidos van a afectar a todo el mundo y lo sigo sosteniendo. ¿Por qué? Porque existe una élite globalista, la misma élite que envió la pandemia al mundo. Esta élite quiere acelerar la instalación o quiere acelerar el instaurar rápidamente el nuevo orden mundial, que es la plataforma donde reinará y gobernará el anticristo que nos dice la Biblia. Si gana Biden, en mi opinión, se acelerarán todos los procesos que nos conducen al establecimiento del nuevo orden mundial. Es decir, la tormenta va a llegar antes. Si gana Trump, podemos tener un veranito en medio de la tormenta, es decir, este veranito que tenemos hoy día se podría prorrogar por varios meses más. Según información que manejo, se está investigando un fraude electoral en Estados Unidos. El fiscal federal autorizó las investigaciones. La información que manejo es producto, no es que yo sea bacán, la información que manejo es producto de horas estudiando canales oficiales con información oficial. Hay una inversión de tiempo bastante grande, ¿ya? ¿Por qué? Porque quiero darle una recomendación a usted. La mayoría de los medios de comunicación forman parte de la agenda globalista, es decir, son parte
de este nuevo orden mundial. Por lo tanto, yo los llamo los medios de desinformación, tal como si usted se acuerda cuando nos congregábamos años atrás, hablé harto cuando hablaba me refiero al año 2013, es decir, eh, he sido un buen atalaya, porque he advertido con bastante anticipación las cosas espiritualmente. He cumplido mi rol de pastor. Por allá por el 2012-2013 empecé a hablar cuando iba a instalarse en Chile la ideología de género. Y en ese tiempo yo hablaba de los tribunales de justicia y yo hablaba de, porque hay un centro de donde están todos estos tribunales, el centro de justicia, yo hablaba de los centros de injusticia. Y hoy día le doy este otro tips que cuando se hable, limitémonos a Chile, ¿cierto? Para hacerlo más cortito, cuando hablemos de Chile, los canales de televisión que usted ve, yo le quiero decir que el 99% de los canales de televisión que usted ve son parte de la agenda globalista y son parte del nuevo orden mundial. Por lo tanto, yo les llamo medios de desinformación. Por lo tanto, si usted ve y se queda solamente con la opinión que da, en este caso, Chilevisión Noticias, usted no está siendo bien informado. Es más, le diría que usted está siendo desinformado porque en la verdad no está llegando. Entonces ahí yo le doy un tips para que trate de seguir fuentes oficiales. En Internet se pueden conseguir. Hay una persona muy capacitada que se la recomiendo, es una persona española que vive en Estados Unidos, César Vidal, sígalo en YouTube, tiene un canal de YouTube, hay un programa de radio que es La Voz de César Vidal y es una persona que está muy informado en relación a todo lo que está pasando, porque recuerde que España está adelantado entre 5 a 10 años con lo que está pasando acá, entonces es muy interesante ver al escuchar y aprender de él, uno puede saber qué es lo que va a venir para Chile en los próximos años si es que el señor no viene antes. Otro canal, escuche a Agustín Laje, argentino. Eh, lo va a dejar muy instruido en las cosas que están sucediendo. Cierro el paréntesis que hice en cuanto a los medios de desinformación. En mi opinión, no descarte que Trump, la lógica indicaría que Biden va a ser el presidente, pero no descarte que Trump pueda ser decretado presidente por los tribunales de Estados Unidos al demostrar en forma contundente que hubo fraude electoral. Sigo con el mensaje de hoy día. ¿Qué está ocurriendo? La pandemia sigue avanzando en Estados Unidos y en el mundo, ¿cierto? De hecho, en Europa hay un rebrote. El Fondo Monetario Internacional, esto estoy hablando porque he titulado el sermón Preparándonos para la tormenta. El Fondo Monetario Internacional advierte que estamos frente a una crisis económica mundial. Los eventos climatológicos extremos se están dando en todo el planeta. Si usted ve solamente las noticias de la televisión, le van a dar un minuto a las noticias internacionales y le van a dar 20 minutos a mostrarle cómo está funcionando el barrio Meix o cómo está funcionando el barrio Las Tarrias. Entonces, no nos están informando lo que está pasando. Los eventos climatológicos extremos están dejando estragos en el mundo, en todo el planeta. La élite está llevando al mundo a pedir un gobierno mundial. El Papa Francisco pide la creación de un nuevo gobierno mundial, es decir, el Papa Francisco, dentro de la soberanía de Dios, va a ser usado como la persona que tiene que darle el apoyo al anticristo. El Papa Francisco dijo, comillas, el nuevo gobierno mundial es la solución a todos los problemas. Yo le quiero agregar a todo esto que la nación de Israel está siendo empujada
para entrar en su semana 70, que yo lo he predicado en sermones anteriores de qué significa la semana 70. La semana 70 es cuando Israel entra en su semana 70, es el arrebatamiento de la iglesia y el inicio de los 21 juicios de Dios sobre la tierra. ¿Qué significa esto de que Israel está siendo empujada para entrar a la semana 70? Significa que si Israel entra en su semana 70, la iglesia de Cristo va a ser arrebatada. Voy a profundizar de eso en unos minutitos. Sigo con Israel. La nación de Israel está siendo empujada para entrar a la semana 70. La ONU, amados, se reunió en noviembre de ahora, en este mes, noviembre del 2020, y la ONU habla del Monte del Templo como un sitio exclusivamente musulmán e ignora sus lazos judíos. 139 países aprobaron en las Naciones Unidas una resolución ahora en noviembre del 2020 que indica que el Monte del Templo es exclusivamente un sitio sagrado musulmán. En total fueron 7 resoluciones a favor o pro palestinas y anti-Israel. Entonces, ¿se acuerdan que prediqué del acuerdo del siglo cuando nos congregábamos? Hablé del acuerdo del siglo de paz y seguridad. Ese acuerdo está siendo violado con estas resoluciones. ¿Por qué está siendo violado? Porque los nuevos amigos de Israel en estos acuerdos de paz votaron en contra de Israel en la ONU. Es decir, los Emiratos Árabes, Bahrein y Sudán no cambiaron su patrón tradicional de votación. Es decir, apoyaron todas las resoluciones contra Israel pese a que habían firmado un acuerdo que desde ahora en adelante iban a ser amigos. Conclusión. Está en la palabra, si quiere búsquela, lo espero, Primera de Tesalonicenses capítulo 5. Primera de Tesalonicenses capítulo 5, búsquelo. Es decir, nosotros nos juntamos, ¿cierto? 5 personas y hacemos un negocio, vamos a la notaría, firmamos un contrato y decimos que de ahora en adelante vamos a ser socios en esto. Y al mes siguiente yo arbitrariamente voy y rompo esta sociedad que hice en notaría y empiezo a aliarme con otras personas que son enemigos estratégicos de este negocio que hicimos un acuerdo. Entonces, es muy raro todo lo que está pasando. Encontró Primera de Tesalonicenses capítulo 5, vamos a leer los primeros 4 versículos para dar una conclusión a lo que acabo de decir sobre que Israel está siendo empujada por las circunstancias a entrar en su semana 70. Dice así la palabra de Dios, Primera de Tesalonicenses 5, verso 1. Pero acerca de los tiempos y de las ocasiones, no tenéis necesidad, hermanos, de que yo os escriba, porque vosotros sabéis perfectamente que el día del Señor vendrá así como ladrón en la noche. Acá está, que cuando digan paz y seguridad, no está diciendo que cuando se logre la paz, ojo, no está diciendo cuando se logre la paz, porque la paz se puede demorar en que se estabilice en un par de años. Dice que cuando digan paz y seguridad, entonces vendrá sobre ellos destrucción repentina, como los dolores a la mujer encinta, y no escaparán. Mas vosotros, hermanos, no estáis en tinieblas para que aquel día os sorprenda como ladrón. Esa es la conclusión, que cuando digan paz y seguridad, y el mundo está diciendo paz y seguridad. Mientras tanto, en Estados Unidos, Biden se opone a la anexión de Cisjordania por parte de Israel. ¿Por qué es importante esto? Porque en Cisjordania está ubicado Judea y Samaria. Hablo al tiro de eso. El movimiento, por otra parte, el movimiento de soberanía de Israel
apoya la anexión de Cisjordania a territorio israelí y la apoya que se haga en forma acelerada antes de que asuma Biden. Cuando asume Biden, de ganar Biden, asumiría el 20 de enero del 2021. Y repito, eso va a suceder si los tribunales de Estados Unidos no determinan que hubo fraude electoral. Por otra parte, los grupos terroristas Hamas y Hezbollah han advertido que el plan de anexión de Cisjordania a Israel es una declaración de guerra y amenazaron a Israel con que lo harán desaparecer del mapa. Es decir, es cuando la palabra dice y oiráis de guerra y rumores de guerra. Por eso he titulado el sermón Preparándonos para la tormenta. ¿Qué es importante? Que en Cisjordania, ¿por qué es importante que en Cisjordania, que es el territorio que quiere anexar Israel, se ubican Judea y Samaria? Porque Judea en la profecía bíblica tiene que estar bajo el control de Israel. ¿Dónde dice eso, pastor? Anótelo, no lo busque para avanzar. Lucas 21:21 dice, Lucas 21, versículo 21. Ahora bien, dice la palabra, cuando vean a Jerusalén rodeada de ejércitos, es decir, guerra, sepan que su desolación ya está cerca. Entonces dice, los que estén en Judea huyan a las montañas. Los que estén en la ciudad salgan de ella y los que estén en el campo no entren en la ciudad. Ese será el tiempo del juicio cuando se cumplirá todo lo que está escrito. La palabra cita claramente que cuando Israel, es cierto, esté rodeada de ejércitos, los que estén en Judea huyan a las montañas. Por lo tanto, la anexión de Cisjordania tendría que ser parte, tendría que darse y tendría que pasar a ser de Israel para esa profecía. Con Biden en la Casa Blanca aumentará la presión contra Israel y como yo dije anteriormente, si se confirma que Biden es ganador, se van a acelerar los tiempos porque claramente va a aumentar una presión de la Casa Blanca sobre Israel. ¿Y qué dijo Israel? Que si Biden cambia la política en relación a Irán, eso puede conducir a una guerra. Entonces se da el oiráis de guerras y rumores de guerra. Entonces voy a concluir. ¿Qué debemos hacer para prepararnos para la tormenta? La instrucción bíblica es velad, velad. ¿Por qué? Porque el tiempo se está acabando. Anótelo, Lucas 17:34. Vaya anotando y después lo revisa todo con calma. Lucas 17:34. Os digo que en aquella noche estarán dos en una cama, el uno será tomado y el otro será dejado. Y esto, hermanos, esto, hermano, te lo digo para que entiendas que la salvación es personal. Dice, aquella noche estarán dos en una cama. Hay un matrimonio que va a una iglesia, está ahí en una cama. Dice, uno será tomado y el otro será dejado. No quiere decir que porque el esposo era cristiano y va a ser arrebatado, su esposa va a ir con él, o viceversa. Está diciendo, uno va a ser tomado, uno va a ser arrebatado y el otro va a ser dejado. Eso habla claramente de que la salvación es personal. Otro versículo, anótelo, Marcos capítulo 13, voy a leer del verso 35 en adelante. Marcos 13, verso 35, dice, velad, lo que decía, ¿qué tenemos que hacer? Velad. Velad, pues, porque no sabéis cuándo vendrá el Señor de la casa, si al anochecer, o a la medianoche, o al canto del gallo, o a la mañana, para que cuando venga de repente no os halle durmiendo. Y lo que a vosotros digo, a todos lo digo, velad. Ese es el consejo. Velad, estad preparados, no decaer espiritualmente, seguir congregándose virtualmente. Si llega el momento de congregarse presencialmente, seguir congregándonos presencialmente.
seguir adorando, seguir alabando al Señor. Si es necesario, seguir ayunando, seguir clamando, pero no cometer el error de bajar la guardia, de dejar de ver el sermón. Eso es un error y el enemigo no va a tener piedad. El enemigo, si nosotros dejamos de escuchar la palabra, el enemigo nos va a botar. La palabra dice que el enemigo nos viene a robar, a matar y a destruir. Y el enemigo no tiene misericordia. Entonces, amados, cuando Cristo venga por su iglesia, habla la palabra que unos van a estar durmiendo y otros van a estar trabajando. Es decir, en algún lugar va a ser de día y en otro lugar del mundo va a ser de noche. Eso habla de la diferencia horaria. Va a ser un evento universal que va a ser en un abrir y cerrar de ojos y que va a afectar a todo el planeta. Y la Biblia es precisa y nos muestra en su palabra la diferencia horaria que va a haber. Otra escritura que quiero que anotes, Mateo capítulo 24. Voy a leer del verso 37 en adelante. Mateo 24, el mismo capítulo, o si sabes qué, búscalo y lo leemos juntos. Busca Mateo 24. La palabra, al estar viéndola, la vas a ver ahí en tu Biblia. Ojalá que uses una Biblia y no un teléfono. Es otra recomendación que hago, porque cuando usted le tenga que compartir a alguien, el Señor se muestra por su palabra y Él te va a poner una palabra y tú vas a abrir tu Biblia y vas a tener destacado con un color el versículo que el Señor te va a poner en tu corazón que le compartas a esta persona. Mateo 24, vamos a leer del verso 37 en adelante. Dice así: la venida del Hijo del Hombre será como en tiempos de Noé, porque en los días antes del diluvio comían, bebían y se casaban y daban en casamiento, es decir, había una normalidad absoluta, hasta el día en que Noé entró en el arca. Y no supieron nada de lo que sucedería hasta que llegó el diluvio y se los llevó a todos. Así será la venida del Hijo del Hombre. Vuelve a repetir la palabra. Estarán dos hombres en el campo. Uno será llevado, el otro será dejado. Dos mujeres se estarán moliendo. Una será llevada y la otra será dejada. La palabra es clarísima. Verso 42. Por tanto, manténganse despiertos porque no saben qué día vendrá su Señor. Pero entiendan esto, si un dueño de casa supiera a qué hora de la noche va a llegar el ladrón, se mantendría despierto para no dejarlo forzar la entrada. Por eso también ustedes deben estar preparados porque el Hijo del Hombre vendrá cuando menos lo esperen. Cuando Cristo venga por su iglesia, algunos van a estar durmiendo, otros van a estar de día trabajando, va a ser un evento sorpresivo y que va a afectar en un abrir y cerrar de ojos a todo el mundo. El arrebatamiento es una promesa de amor de parte de Dios. Es una tremenda promesa de amor porque Él avisó en su palabra. Él está avisando hoy día por medio de sus profetas, Él está avisando por medio de atalayas, Él está avisando por medio de pastores que en su prédica están advirtiendo al mundo de que estamos a las puertas del arrebatamiento. ¿Y por qué digo que es un acto de amor? Porque por misericordia y anunciado previamente con trompetas, Dios en un acto de misericordia nos sacará del juicio que va a enfrentar un mundo que sirve al maligno. ¿Y por qué es un mundo que sirve al maligno? Porque podemos ver que es un mundo que sigue deleitándose con la pornografía infantil, un mundo que sigue deleitándose con el tráfico de niños, un mundo indiferente. Mientras no se metan en mi casa, yo sigo viviendo, yo sigo siendo feliz, yo sigo siendo Netflix, yo sigo viendo Netflix y ni siquiera me preocupa lo exagerado que pueda ser esa persona que está en YouTube hablando estas cosas. Un mundo que sirve a Satanás, un mundo que honra y que hace culto al aborto,
un mundo que no honra a padre y a madre, un mundo que ha sacado a Dios de todos lados y un mundo que da rienda suelta al pecado. Dios les avisó a sus hijos, prepárense. Entonces la pregunta es espiritual, amada familia de la fe. ¿Cómo estarás cuando sea el arrebatamiento? Por eso, prepararse para la tormenta. Van a venir eventos el 2021 fuertes sobre el mundo, fuertes. Yo voy a ir avisando oportunamente. Eh, la pregunta, ¿estarás durmiendo espiritualmente o estarás velando? Estarás velando, estarás adorando a tu Dios, estarás deseando con tu corazón que el Señor venga a rescatarte. La palabra de Dios nos entrega instrucciones específicas y contundentes para no ser influenciados por el mundo. Y eso es un acto de amor, instrucciones específicas y contundentes. Anota Primera de Tesalonicenses 5, verso 4 en adelante. Primera de Tesalonicenses 5, verso 4 en adelante. Mas vosotros, hermanos, dice la palabra, no estáis en tinieblas para que aquel día os sorprenda como ladrón. Porque todos vosotros sois hijos de luz e hijos del día. No somos de la noche ni de las tinieblas. Por tanto, no durmamos como los demás. La palabra te llama a no dormir, nos llama a estar despiertos. No durmamos como los demás, sino velemos y seamos sobrios, pues los que duermen, duermen de noche duermen, y los que se embriagan de noche se embriagan, pero nosotros que somos del día, seamos sobrios, habiéndonos vestido con la coraza de fe y de amor y con la esperanza de salvación como yelmo, porque no nos ha puesto Dios para ira, Dios no nos puso para ira, Dios nos ha advertido reiteradamente para estar velando, para ser parte de este evento. Entonces, Él nos ha advertido, Dios no nos ha puesto para ira. Verso 9, porque no nos ha puesto Dios para ira, sino para alcanzar salvación por medio de nuestro Señor Jesucristo, que murió por nosotros para que ya sea que velemos o que durmamos, vivamos juntamente con Él. Por lo cual, animaos unos a otros y edificaos unos a otros. Esa es la instrucción contundente y específica que nos da Dios en su palabra, para que el cristiano pueda saber caminar por el camino que Dios nos ha dejado señalado. ¿Y qué hace el mundo? ¿Y qué va a seguir haciendo el mundo? Para que no te sorprendas, amado, para que no te sorprendas, amada. Anota Mateo 24, verso 38 y 39, porque como en los días antes del diluvio estaban comiendo y bebiendo, el mundo va a seguir comiendo y va a seguir bebiendo, aunque hayan atalayas 24/7 hablando, porque simplemente apagas el computador y no escuchas el atalaya, y continúas comiendo y bebiendo, casándose y dándose en casamiento hasta el día en que no entró en el arca, y no entendieron hasta que vino el diluvio y los llevó a todos. Así será también la venida del Hijo del Hombre. Por lo tanto, el mundo va a estar ocupado en los deleites de la vida, en los afanes de la vida, y con tristeza creo, en mi opinión, que una parte importante de, del pueblo de Dios va a estar envuelta en afanes cuando el Señor venga, porque otro efecto de la pandemia fue llenarnos de afanes, y nos llenamos de afanes, y si no tenemos afanes vamos a inventarlos. Por lo tanto, velad, saca los afanes y dale a Dios el lugar que Él merece en tu día a día. No cometas el error de sacar al Señor de tu vida, porque las consecuencias son grandes, son terribles. El mundo saca a Dios de todas partes y la palabra del Señor nos invita a velar. Anótalo, primera de Pedro, capítulo 4, verso 7. Mas el fin de todas las cosas se acerca. Sed pues sobrios y velad en oración. Y concluyo. No todos los cristianos serán parte del arrebatamiento de la iglesia, según
la palabra, quienes no velen, quienes no estén atentos, quienes no dejen los afanes, van a ser dejados atrás. Y es mi deseo como pastor que todos podamos ser partes de este evento glorioso que se va a venir sobre el mundo, porque la palabra es clarísima y es impresionante cuando tú vas estudiando. Yo por lo menos cada día me doy un tiempo de aprender y de ir estudiando, aunque me significa acostarme tarde, y veo que las señales son increíbles, son increíbles. Prepararse para la tormenta. En estudios que vienen voy a hablar de otras cosas. Vamos a dejar hasta aquí el mensaje de hoy día. Que el Señor te bendiga, familia de la fe, que el Señor renueve tus fuerzas, que guarde tus entradas y tus salidas, que el Señor sea tu proveedor, que saque el cansancio, que se pega al cuerpo, a la mente, que restaure la salud. Un abrazo, familia de la fe, que el Señor te bendiga y nos vemos en un próximo culto virtual, si el Señor así lo permite. Con amor en Cristo, Pastor Luis.